astuta y astuta, hay vírgenes y prostitutas. 37 minutos que pasan de las 7 de la tarde y ya te lo repito, metete en el WhatsApp de la radio o también te puedes meter en el Instagram de nuestro amigo León, que ya te lo va a decir él, porque él se va a acordar. Yo siempre le meto un punto en el medio, creo que es foto.síntesis. No, está bien, sí, ¿Está bien? Sí, vos lo decís mejor que yo. Ah, soy muy crack, foto.síntesis.sma. Exactamente. Qué buena memoria, Y... te metes ahí también. Hola, León. ¿Cómo estás? Bien, ¿y tú? Al fin nos vemos después de tanto tiempo. Ya fue, no podía ser el feriado del Día de la Virgen. Yo dije, no lo voy a molestar. Y ya está, ya llegamos. Ya está, volvimos. Teníamos que hacer una columna por lo menos. Ah, no, después tenemos otra antes del 2021, el 29. ¿Nos queda una antes del año? ¿Antes de finalizar? Sí, qué bueno, el Día del ñoquis. Vamos a ver si el año que viene existe, porque por ahí termina este año y viene una nebulosa negra y no hay más nada. Nebulosa y negra, está todo mal. Está todo mal. Che, contame todo, ¿qué onda? Bueno, qué misterio esas fotos, ¿no? La verdad que estoy flasheando Raras. con estas fotos históricas, no sé ni de qué año son. Bueno, estamos hablando, nos posicionamos fines del siglo XIX. Sí. Estamos hablando de revolución industrial. Ajá. Plena revolución industrial, empieza a haber muchos trabajos, Sí. surgen un montón de trabajos, puestos de trabajos nuevos, Sí. y traen nuevos hábitos, ¿no? Ajá. Con estos hábitos, levantarse, por ejemplo, a las 5 de la mañana. Ay, qué huevada. Sí. El tema es que no existían los relojes despertadores de hogar. No. Si existían, eran carísimos, pero no encontré mucha información. Aparentemente, la gente no podía comprar relojes despertadores. Bueno, me metí con Platón, me voy a ir muy lejos. Platón inventó el primer reloj despertador 400 años antes de Cristo. No, ¿para qué Hay carajo una se quería imagen. despertar Platón? Hay una imagen, si quieren ya la podemos ver, es la número 1, Sí. que es esa cosa extraña. Bueno, Estoy ahí. Claro. Es como un dispenser de agua. es como un dispenser de agua, Sí. y eso va goteando de la canillita. Ajá. Y cae en ese tacho. Sí. Ese tacho se llena de agua y cuando se llena va a empujar un plato con unas pelotas de plomo. No puede ser. Y caen en ese jarro que debe ser metálico y hace ruido. No, ¿y la gente se despertaba con eso? Ese era el despertador de Platón porque dice que sus discípulos no se despertaban. No, Platón, sos Esto un crack. es un crack. Esto pasó muchísimos años y en la Revolución Industrial, fines del siglo XIX, la gente, a pesar de que existían cosas como estas, no tenían un despertador, no se inventaba ninguno. Entonces, No. ¿qué hicieron? Contrataron a los despertadores, que en inglés se llaman knacker uppers. No. ¿Vos me Sí. estás hablando de gente? No. No. Sí, No. sí, esto existió. No, yo realmente no puedo creer. O sea, el reloj vino a quitarle el trabajo a la gente. Bueno, pará, no me quiero adelantar. Antes No. de esto, la gente se levantaba con la campana de la iglesia si vivía cerca o con el Claro. sol mismo. Tal cual. O hay gente que es relojito y se levanta, pero para ir a Los trabajar... gallos. Claro, vos necesitabas que alguien te despierte sí o sí, porque por ahí si te Totalmente. pasaste a la noche... Exacto. Entonces, estos tipos los contrataban para que vengan todos los días y te despierten. Al principio, y ahí podemos ver ya la imagen número 2, Sí, me voy ahí. los tipos venían con una masa y No. le daban a la puerta, ¿viste? Esto es algo que yo no puedo creer. Es una locura. Improvisar. Empezaron a improvisar, venían y te golpeaban la puerta. El tema es que despertaban a la gente de toda la casa. ¡Claro! Y no trabajaban todos en la casa. Había un solo ganso que tenía que ir a trabajar. Entonces se quejaba la gente y los vecinos, porque, fíjate, si ves la foto número 3, hay un tipo con una matraca. El tipo se te paraba en la puerta. No, a mí me mata esto. El Tiene de la una matraca, matraca. para mí, esta va a ser foto de perfil, Mary, Sí, porque sí. con esta matraca se paraba en la puerta de tu casa No te puedo y creer. te despertaba el barrio. Y hoy Entonces nos la gente... quejamos del que, perdón, y hoy nos quejamos del que junta chatarra a veces que nos levanta de la siesta, y realmente esto era tremendamente peor, con una matraca, señora. Con una matraca metálica enorme. No. Bueno, y los vecinos te tiraban agua, no se querían despertar, había mucho lío con el tema. Entonces, bueno, en la foto número 4, última de esa sección, Hacemos Ruido, Sí. hay una señora con una masa, viene con un perro y una masa, así te golpeaban la puerta. Entonces, como había mucha queja de parte de los vecinos y esto tenía que seguir funcionando, se la empezaron a rebuscar y ahí en la foto número 5 vemos un tipo que tiene un palo. Entonces, como los dormitorios, por lo general, estaban en los segundos pisos, estamos hablando de Inglaterra, Sí. zona industrial, entonces ya sabían que tenían que llevar un palo y en la punta le ponían algo metálico, entonces te golpeaban la ventana. No, esto realmente nunca lo había escuchado. Es una locura, yo tampoco, antes de investigarlo dije, esta no puede ser. Los que exista. despertadores humanos, claro, con el palo ya iba a la ventana específica del monchito que se tenía que levantar. No, increíble. Claro, y después hubo gente con mucho más ingenio, Sí. como la foto número 6, no, perdón, la 6 es otro tipo, hay más ejemplos Claro. de gente con el palo, Sí. 7 también. En la 8 es genial porque hay un señor que le sacan la foto desde arriba. Y ahí te muestra que tiene diferentes puntas, porque también te rascaban la ventana. Claro. Te hacían ese ruido tipo...
Es que me imagino la intensidad. Si no te despertaste con el rasquidito, pasan a uno que sea más fuerte. Se dice que, claro, pasaban algo, ya no se iban hasta que te... Ahora hay una foto más adelante que te muestran que la persona sale y te dice, bueno, ya me desperté. Pero eso es la foto que después viene. El tema es que ganaban entre 6 peñiques por semana por cliente. Era un negocio que aparentemente les servía y había gente de todas edades trabajando de esto. Eso veo, muy bien, excelente. La foto número 9 es una señora que se llama Mary Smith y que fue famosa porque se inventó algo nuevo. Se hizo una cerbatana, le metía arvejas crudas adentro y te tiraba un cerbatanazo contra la ventana. Es espectacular que los nenes después, años después, le ponían papel con baba y se hacían bullying en la escuela. Se me habrán dado en la nuca con eso. Pero claro que sí, horrible. Horrible, porque te llevaba mojado. Yo no quiero decir más, pero llegaba mojado. Era un horror, baba, horrible, moco. Es impresionante la señora con una mano en el bolsillo. Si ustedes se meten en las imágenes del WhatsApp de la radio. Una mano en el bolsillo tirándose escupitajo, ¡qué potencia, señora! Esta señora no fuma, ¿eh? No fumaba, yo pensé lo mismo. Digo, qué potencia esos pulmones. Y además una arveja cruda, todo pensado, porque tiene que hacer ruido cuando llega. Claro. Seguramente esto lo copiaron porque vi muchas personas tirando con esto, o sea, hay un montón de fotos. Increíble. En la foto número 10 vemos a la persona diciéndole, bueno, pará de golpearme la ventana, por favor, porque ya me desperté. Tranquilo, anda a tu casa. Por lo menos está vestida. Sí, no, y dicen que llegaban a despertar 100 personas diarias. No. Hay que ver qué pasa. Yo me pregunto lo siguiente, ¿qué pasa si no se te despierta uno y te atrasa? Vos claro tenés que decir, sí. levantate porque tengo 100 personas más que despertar. ¿Y quién es el primer huevón que despiertan? Porque seguramente la mayoría entraban a la misma hora y siempre hay uno muy temprano para poder llegar al resto. Claro, estamos hablando entre las 5 y 6 de la mañana. No. Y hay un dicho popular en Inglaterra que dice, bueno, si no se despierta mi despertador, ¿quién lo va a despertar al despertador de mi despertador? El huevo o la gallina, claro. Dios mío. Entonces empecé a investigar y aparentemente no dormían. Ay, qué horror. No dormían, ellos terminaban el trabajo y se iban a dormir y vivían al revés para poder llegarte a despertar a las 5 de la mañana. Esto es espectacular. Imagínate que uno está acostumbrado a poner simplemente la alarma con un solo clic en el despertador y mirá la historia que nos está contando León atrás de esto. No lo puedo creer. Siga. Bueno, y esto siguió funcionando hasta los 40 o 50 porque los relojes despertadores seguían siendo cosas de lujo muy caras. Ajá. Los de cuerda, sobre todo, que empezaron a llegar. Claro. Hasta la década del 50 o fines del 50 hubo despertadores y por eso en la última foto vamos a ver un cartel en color ya, una foto color que dice... Despertador. Levantarme ¿qué dice? Entre las 3 y las 7. Entre las 3 y las 7 de la mañana. 4 veces por semana. Le deja el papelito directamente. No puedo creer. Lo deja en la ventana para que el chabón sepa, ¿no? Esto es realmente algo increíble. Así que funcionó muchísimo ya pasado el siglo XIX, porque, bueno, no había plata para comprar relojes despertadores. Hoy son cosas cotidianas que tenemos todos los días en los celulares, pero en aquella época parece impensable, pero funcionó muchísimos años. Me encanta, la verdad estoy como loca. Me encanta aparte el marco que elegís para las imágenes. Yo le recomiendo, señora, que entre y mire, porque son fotos que uno imprimiría y las pondría en la heladera. De a poco vamos poniéndonos pro. No, vamos impresionante. A ir metiéndole un poquito más de fichas. Cuénteme usted, ¿va a estar haciendo algún curso de fotografía en los próximos días? Cuéntele a la gente Siempre curso de fotografía, son cursos en 4 clases. Perfecto. Este curso va de 000, de no saber nada. Uy, le golpeé el micrófono. No pasa nada, se golpeó solo. Hay fantasmas. Sí, total. Va de 0 a avanzado. Bien. Se terminan haciendo fotos de larga exposición nocturnas. Excelente. Que es una foto que realmente cuando agarrás eso, ya le sacaste todo el jugo a la cámara. Obvio, qué buena onda. Y son personalizadas. Son totalmente personalizadas y con horario. este tema, claro, con este horario, o sea, nos adaptamos al horario del cliente. Bien. Y además, digo nosotros como si fuese una empresa. Me encanta, sí, está bien, suena bien, aprendió todo, León. Listo, así se hace. Y además, bueno, con distanciamiento social por lo general es todo particular. Excelente. Es una sola persona. Foto.síntesis.sma, ahí averiguás por estos cursos que realmente están buenísimos. ¿Y disfrutó el eclipse usted? Sí, me encantó. ¿Pudo sacar alguna foto o no me animé porque estuve viendo videos y si no tenés el filtro indicado se te prende fuego la cámara. No me quise arriesgar. Totalmente. Algún día cuando tenga el dinero para comprar esos equipos increíbles. Ya va a seguir dando cursos y va a ser multimillonario. Ojalá. Olvídese. Mira, con con semi-millonario yo sería feliz. Me prendo ahí, Como decía Chávez, yo quiero ser semi-millonario. Bueno, te ofrezco una canción para terminar. Por favor. Ana no duerme puede ser, o también podría ser Despiértate Nena, hecha por Divididos. El que más le guste, ¿cuál le gusta? Ana no duerme, a mí me encanta. Ana no duerme, vamos con Ana no duerme de Almendra, que la tenemos acá nomás. La escuchamos, cerramos esta columna impresionante, las fotos históricas del día de hoy. Muchas gracias, Meli. Lo siguen a León en foto.síntesis.sma. Beso. I'm
se torna